Seremoni Enwi di hon, wrth gwrs. O'n rwysawu iad yma i wneud i waith i ddau. Ac yn gyntaf, diolch yn fawr iawn i'r ymgyrchwyr sydd yn brwydro mewn ir i agor. Does am lot o bres rhydd y Llywodraeth, ond mae pobl sydd wedi cael y bres yma i'r ymgyrchwyr chi a Dafydd o Cyngor Sir Gwynedd sydd wedi gwneud hyn i ddigwydd. Hollol ffantastig. Ond mae'n bwysig cofio, Tynal Tywyll ydi o. I ddodi'r ei gair hynny, a gallai i sôn am yr egl newydd. Ogwen yn Tynal Tywyll. A mae rhaid i ni ddeud bod pobl y Gwynedd maen nhw wedi breuddwydio am hwn ers blynyddoedd.